Паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев республикӑри самбо федерацийӗн ертӳҫипе Евгений Селивановпа тӗл пулчӗ. Пирӗн тӑрӑхра кӗрешӗвӗн ҫак тӗсне ытларах сарасси ҫинчен калаҫрӗҫ вӗсем. Чӑваш Енре самбо 53 ҫул каяллах аталанма тытӑннӑ. Малтанласа тӗп хулара, каярахпа республикӑри ытти тӑрӑха та ҫитнӗ. Халӗ чылай районпа хулара самбо секцийӗсемпе уйрӑмӗсем пур. 2000 ытла хӗр-упраҫпа яш-кӗрӗм паян ҫак мелпе кӗрешет. Чи маттуррисем тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусене хутшӑнса пӗрре мар малти вырӑнсене йышӑннӑ. Ентешсем ӗнерпе паян Новосибирск хулинче иртнӗ ӑмӑртура палӑрнӑ. Пуш уйӑхӗнче тӑватӑ хӗр Мускавра иртекен тӗнче кубокне хутшӑнӗҫ. Спортӑн ҫак тӗсне аталантарас тӗллевпе пирӗн республикӑра сахал мар ӗҫлеҫҫӗ. Спортсменсене патшалӑх енчен тимлӗх уйӑрни чылай ыйтӑва татса пама май парать. Евгений Селиванов куншӑн республика ертӳҫине тав сӑмахӗсем каларӗ. Михаил Игнатьев малашне те май пур таран пулӑшма шантарчӗ.